Peb mus ncig taj laj los ces peb los koom lawv hu plig rau niam tais lawv na. Tej neeg coob coob li os. Ob tug zaum yog niam tais os. Kuv yog xeeb ntxwv xwb tsis yog me nyuam es. Thiab me ntsis thiab es nej mam li ib ntsis nej mam kho nej puas tau. Thiab me ntsis thiab nej mam kho nej puas tau. Nej yeej muab khaws tau ib tug no. Ces li no mog, txiv ntxawm thiab dab laug thiab hlob nej sawv daws os. Ua li hnub no ces ua tseem hais hu niam plig no ces zoo siab nej sawv daws no mog. Zoo siab nej sawv daws tuaj pab lub luag hauj lwm los tsis txaus, nej tseem tuaj pab sam pib txog hlua thiab muab me nyiaj me txiaj tuaj los pib txog hlua rau niam no, ua nej sawv daws tsaug no mog, sab pem sab nrad tau tawm los sawv daws kev cai sawv daws no mog. Ua tsaug mog. Ces lawv yeej nug, peb txiv xwm los peb pom peb tso tso no, peb muab tso peb tso tso. Ua kuv mas peb ntxhua nyab, kuv twb ntxhua li tas os. Ua kuv mus, Niam dab laug, koj tsis tshua. Lub Luna, no kiss na Luna. Peb paub tshooj Meskas, peb tsis paub tshooj Thaib a. Peb hu tshooj Meskas los? Peb tsis paub lus Thaib, peb tsis paub Thaib yaj thiab ne. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tshaj lawm. Ok, peb noj los. Ua cas lub xim pheej no zoo nkauj li os. Cov cake Thaib no haib heev.